Mae ymchwil iechyd a gofal cymdeithasol yn chwarae rhan bwysig ym mywydau pawb. Mae ymchwil yn helpu i atal, roi diagnosis a thrin cyflyrau, gan helpu pobl yng Nghymru i fyw bywydau hirach ac iachach, yn ogystal ag arbed amser ac arian i'r GIG. Beth yw ydych? Ymchwil a datblygu yw ydych. Mae gwell ymchwil yn arwain at well gwasanaethau i gleifion ac mae gan bob sefydliad GIG yng Nghymru dîm ydych pwrpasol i gefnogi hyn. Mae yna lawer o ffyrdd y gallwch ddefnyddio ymchwil yn eich swydd o ddydd i ddydd, enghraifft rhannu gwybodaeth am astudiaeth gyda chleifion, defnyddio tystiolaeth ymchwil i wella gofal, mynychu hyfforddiant ymchwil am ddim, helpu i gyflwyno astudiaeth neu hyd yn oed gwneud cais am gyllid ar gyfer eich syniad eich hun. Mae bod yn rhan o ymchwil yn gwella eich rôl, yn cefnogi eich gyrfa ac yn gwneud gwahaniaeth gwirioneddol. Y lle gorau i ddechrau yw cysylltu ar adran ydych yn eich sefydliad GIG, neu gallwch gysylltu ag ymchwil iechyd a gofal Cymru a allech cysylltu ar bobl iawn a'ch cyfeirio at gyrsi hyfforddi, gweminarau ac astudiaethau agored. I wybod pa astudiaethau sy'n digwydd yng Nghymru, ewch i Be Part of Research. Ymchwil heddiw yw gofal y fori.